Петӗр Хусанкай Атӑл хӗрринчи юман, эп чӑнкӑ сӑртлӑ Атӑл хӗрринчи тӑрри хуралнӑ юмана сӑнарӑм. Хаяр Савелий ӗмӗрӗнче пӗрре ҫеҫ мар вӑл ҫапӑҫнӑ патвар. Анчах лаштра ларать хӑй халиччен, йӑвантараймӗҫ, ун тымарӗ тарӑн. Ҫапла пуплет туйрал хунчинчен йӗри-тавра карах тӑрса ҫарӑн. Эс, халӑхӑм, ҫак ват юман пек мар-и? Шалта сан тымару, ҫемйӳ те йышлӑ, мӗнле хӑват сана халь парӑнтарӗ? Мантӑра йӑлт эс пани. Ӗҫченлӗх, чыслӑх, хаваслӑх, хурланса та илкелӳ. Юман аттем, эп санӑн йӗкелӳ.